Rhagfan negyddol gan Misha Collins. Cyfreithiad Cymraeg gan Jasmine Fox. Flynnodd oedd yn ôl cerddais dyn ar parti cinio. Oedd yn athro llenyddiaeth. Awn i galw fo'n costia i'r aml guddeg. Gofynodd cyd-fwyd hawr ar y cinio amdan famser rhydd. A ddwedais fy mod wedi bod yn sgrifennu dipyn. Yn ddiweddar, cyflwynais cerddi. A fy mod yn gobeithio y bydd un cael ei argraffu i'r cyhoedd ei adolygu. Gofynodd fechinebod newydd. Costio. Pam ddylai unrhyw un dallen peth wyt ti'n ei sgrifennu? Roedd gan y gwestion emunau gennau llac ar creulondeb hwn, ac ar ysgwyd nes i atal dweud i ateb yn ôl. Ond, efo amser, roedd wedi myffryddio. Efallai roedd yn bwriadu rhyfedd. Oedd gen i yn wir bwrpas neu bwynt. Oedd yn wastraffu amser darllenwyr. Oeddwn yn teipio geiriau ar gyfer ego, neu trio bod yn glabau. A nawr, ar ddyfnder o 10 mlynedd, gall yn dweud, wyf yn sgrifennu i'ch ysgwyd fy nallenwyr am wyl, a deffroch chi o fhansef, a dangos i chi ffordd newydd. Ond yn wir, dwi'n sgrifennu gan mwyaf yn y fore. Yn yfed te. A pan fyddaf yn sgrifennu, yr wyf bod yn sgrifennu yn banaf yn unig i mi. A costia, fy anwyl costia. Os nad ydych yn ei hoffi, gallwn osod hyn i lawr unrhyw bryd. Misha Collins. Some things I still can't tell you.